Huijak koktwmani bisingtwi Modocharipara amchaini phatar hani borok tubunai khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Bini mung Rupal Miya. Char sal remand sanwi dorbar nogo tisakha bono Agartala GRP thanani police. Hasteo salbrum thanglaiya Bangladeshi rok romjakmani koktwma kasawi phaimani. Abo haikheno phatar hani borok tubunai dalal rokbo romjakmani koktwma. Haino hai pha sal horo tei khoroksa dalalno romkha Agartala GRP thanani police. Patimungno tei Agartala GRP thanani OC Taposh Das sakha, kaisa dorbar rokno chaitugwi naitukmungo ongkhorwi Rupal Miyani mung sai mankha hwnwi. Aboni yagulo Amtoli thanani police, GRP thanani police tei BSF jawan rokni thansa chaitukmungo ongkhormani. Abo haikheno Modocharipara amchaini Rupal Miyano arrest khlaikha police. Actually, গতকালকে আমরা একজন ইন্ডিয়ান টাউটকে অ্যারেস্ট করেছি। আমরা একটা পুরানো মামলার সঙ্গে যুক্ত ছিল সে অনেকদিন যাবতই। তো এটা আমরা জয়েন্টলি করেছি, আমরা 42N BSF এবং আমরা যে আমতলী থানা আছে এবং আমরা জিআরপি থানা মিলে। তো ওনাকে মধ্য চারপাড়া থেকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। তো ওনার নাম হলো রূপন মিয়া, বাবার নাম রহমত আলী, মধ্য চারপাড়া, পিএস আমতলী থানার আন্ডারে। উনিও মতলব ওই যারা বাংলাদেশি ওঠানামা করে উনি সহযোগিতা করছেন এবং ওনার ইনভলভেন্সি পাওয়া গেছে। তো গতকালকে আমরা ওনাকে গ্রেপ্তার করেছি, আমাদের জিআরপি থানাতে এনেছি এবং আজকে ওনাকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করা হচ্ছে। রিমান্ডের আবেদন জানানো হবে কি? রিমান্ডে আমরা, হ্যাঁ, জুডিশিয়াল রিমান্ড চেয়েছি, জুডিশিয়াল ইন্টারোগেশন করার জন্য, judicial custody. A patimungo romjaknai Rupal Miya Bangladeshi rokno ari twi khe o hasteo tubui phaikha hwnwi koktwmao sawi mankha. Char salo bono police remand sanwi court-o tisakha Agartala GRP thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.